Sumay daw nga ko. Sumay. Bayar ka may nga ngofo ni sisi. Ale wa mo ko. Ya lalang me ti papengai. Wala ila kaya mo nga. Wala ila ka wa nga mawali. Oh, ni sisi ale mo sa. Wala lang niya mo fa sisi or ka. Ya Maria Urtinga. Dai ka ngom marka. Oh, sawa o nga mayen bak. Oh, mayen may daw mi fa pesa. Ale wa makwali pia masisi. Ngoy nga fa isa so sisi. Ayo winga le anga. Makena le la kele sisi po mai fa isa so ko ka. Ale wa nga fa makwa kipi mo. Ko so Você tá caifão, vai ver. E a pau vai valer, ela tá caifão?